Man, Lagos. The guy that just left the stage is my immediate elder brother. Make una clap for him. Now do am sharp sharp. You know say na only hold better money for offering. Na dey set hand like who wan fight person. Hold am strong. No joke for this country again o. Even joke don scarce. Even this waka wey I dey waka now na a cappella joke. I fit come down now, you go say, "Why you crack my waka?" Everything don red. A cappella get mind o. You wan do show, you put only himself. Eko Hotel come still full like this. For Benin, you come put only your picture. Say, "My mic and I." Na only your mic go come o. Benin wey be say if you no put artist naked picture, dem no dey come. Na Benin dem dey put artist for show, you go put the amount wey you take carry the artist for the jingle. He say, "Ladies and gentlemen, it's comedy meet music in the ancient city of Benin, featuring comedians Akpororo, 3 million, Acapella, 3 million, Gordons, 5 million, Basketmouth, 6 million, Wizkid, 19 million, 2Face, 35 million, total, 75 million." Make una no beg me for ticket. I no go come. Everything don rugged for this country. Every joke don scarce. Joke don scarce o. This guy dey come say, "This joke na my joke. Make anybody no crack my joke." My brother, some people dey backstage dey shout, "Na God get joke." Bring her down now. Life na sense o. To even blow for this country now, e dey hard, my brothers and sisters o. To blow easy, na dancing senator blow before e pikin. I got to talk say, "Follow my son on Instagram." Nothing dey. I don go show before. I go show. I never reach the show. Now, I don hear say the MC don dey crack my jokes. Now I tell the other MC say, if I crack joke, if e be say dem don crack the joke before, make e just do. I know say dem don crack the joke. So now I enter say, "Ladies and gentlemen," I know say, now the guy say, now I say, "I know say na for this Lagos." Now the guy say, I say, "I know say na women for Lagos." Now the guy say, e get where reach, the guy come do. I say, "Wetin happen?" He say, "Dem don crack that one wey you dey think." No show again. Na only Lagos show dey full like this now. Go Benin now. No show for Benin. Na Benin dem go call you make you come do show. Dem go give you dress code. Dem go say, "Wear red and red." When you reach the show, you come be say na Ayelala dey do end of the year party. If you crack joke, instead wey dem go laugh, dem go, and you come dey ask, "Why dem do?" "Ah!" Say they're happy with you. Once they do yege yege, run for your life. They want to use you for ritual. Everything don scarce, my brothers and sisters. I dey see 2Face Idibia. God go bless you. Abeg, make una clap for 2Face. Make una clap for 2Face. Na dem dey try now. All this one, dem don promote music tire. My state now, nothing again. Na only my state dem dey use gospel song advertise Glory and Mercy. You dey waka dey hear, "On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand." Jesu root, Jesu root, na the root wey dey comot yama for our body o. All the suffer wey dey suffer from staphylococcus, gonococcus, all the cocus, cocus, cocus. Dey Jesu root, my brother, comot am for your body one time. Fia, my brother, my sister, that thing dey swallow between na German. Na gonorrhea you carry so, drink Jesu root, comot am for your body. Fia, all other ground. Yes. Everywhere don rugged. This life na sense dem dey use. Me, if I dey drive big motor, I wan buy fuel, and I know say I no get money for fuel, and I carry girl for front. Before I reach the filling station, I go put Mr. 2K song. If I don dey read, "They all get money wey no like banana, who born pikin," I come ask the fuel attendant, "You no sing this song?" I say, "Who?" He say, "2K." I say, "Put am for my fuel tank." No, all those one na intelligent. Truth. I don go party before now. I go party, dem dey do one successful party for up, dem dey do unsuccessful party for down. Na me dey MC the unsuccessful wedding party. The successful wedding party dey up. As we dey dance, food don finish for down. We no dey enjoy that one. Na the groom say make we climb up, go meet him friend for up. Say make we go dey chop for the successful wedding party for up. As we reach there, pack body go up. We come meet say na Saraki be the chairman. As we reach there, na Saraki come dey say, "Ah, ah, MC, why did you people pack to this party?" Na I say, "Oga, she say na only you like to change party." No worry, dem no dey quick dey get am. You know say na Lagos, once you crack joke, you come say na intelligent joke. You come ask, "Una understand the joke?" Say no. When una reach house, now una go understand am. Na intelligent joke. One guy come go do am for Benin. He crack joke, dem no understand. Na I say, "Una understand the joke?" Na dem say no. He say, "Okay, when una reach house, now una go understand am. Na intelligent joke." And that thing come provoke men for there. Dem come dey say, "Ah, this guy come dey feel say we no go school. Even if we no go school, our gate fee suppose dey intelligent." So after the show, when the guy dey go house, na dem call the guy, "Intelligent comedian, come." So we be idiots, we no go school. Correct guy. Dem beat the guy for 4 hours. Na dem ask the guy, "You understand the beating?" The guy say no. Na dem tell am say, "Okay, na intelligent beating. When you reach mortuary, na you go feel the pain." No, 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 we no too get time. We no too get time. Time no dey. Seriously, this country don red, my brothers and sisters. This country wey person wey dey smoke igbo dey advise to dey go church. People dey talk say, "Buhari this, Buhari that." Make dem go tell Buhari, I no dey fear am. I no dey fear Buhari. This country don fail. I suppose quarrel with that Buhari so that e go increase my personality. You see am for Vanguard newspaper, a popular comedian in deep crisis with the president of Nigeria, Buhari. If my mama dey waka for village, the people go tell mama say, "Ah, Mama Edo pikin, we hear say your pikin dey quarrel with Buhari." Go say, "Na God do am for us o." So, my brothers and sisters, wetin dey make me really vex pass now, eh? Na girls. People dey always dey talk say, girls go dey talk say what a man can do, women can do better. Ladies and gentlemen, there are so many things wey man fit do, wey women no fit do. So many things. It's just that na women, God give wetin no dey too show. We men, once we dey in the mood, we must get wetin dey show. Even when you say you no want, this idiot go say, "Ah." You understand? I don't know why God no do for woman. Say if woman want, she sef go get wetin dey show. Maybe if woman want, one of her ear go dey shake. Bring her down now. Or if woman want, one of her weave-on go just stand up. Even when she say, "You know," I say, "Baby, look at you. You want look at your weave-on is standing." Cow, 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 cow. And na this country, men go dey call women angels. Hello, check the Bible. Na who be angels? Angel Lillian dey Bible. Angel Grace dey Bible. Angel Cynthia dey Bible. No be Angel Michael and Angel Gabriel. All the men, una clap for una sef. And na this country, person dey call fat girl angel. Angel dey fat. Who fat? I want to fly. No, the thing dey make me dey vex. When I tell you say this thing wey dey here, so you no dey respect yourself. Na one day when I enter taxi for Benin, we dey drive dey go. I come sit down near the driver. Driver dey play blues, back don full. We just dey cruise dey go, dey cruise dey go. Small time, na the driver say, "Okay, make me shift." He wan carry one fat girl for front. The girl everywhere equipped. Na the girl come sit down near me. Okay, for me to get space, I come put one leg for the driver side. So when I for dey change gear, I come dey between my leg. Driver dey play blues, the motor dey enter gallop. Me come stand up now, I come sit down, na my surname come stand up. My surname come dey the same level with the gear. We dey go now, we reach sharp corner, driver wan change gear, e no dey look where e dey hold. Na me come dey shout, "Oga, drive your motor, leave my own o. Na another man motor you dey drive so." And you know say get the way gear no take work, you go come raise the gear go. Ladies and gentlemen, my name is MC Edo Pikin. I love you all. Good night, Lagos.